Kwĩloela Kamba TV. Syaũngama saa 7 ki saanĩ sya Avilika ya umĩlonĩ wa sua, vala naũthokya na moko elĩ na ngoo ĩmwe, ndonya ĩtha ndiũmanyĩthya kĩla kĩkĩtĩkie kaunti sitũ sya Ũkamba o vamwe na ikonyo inya sya nthĩ yitũ ya Kenya. Masyĩtwa makwa nĩtawa Mwende Angela. Tũilika maũvoonĩ nĩ kana maũndũ ma ũiiti kauntinĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya nĩmatonya kwĩkumbĩlwa nĩ mathĩna ĩtina wa maovisaa ma ũiiti kwambĩĩsya mũkomo. Yu kaunti ya Ilovi nĩyambĩĩsya mũkomo wayo kwĩ ũmũnthĩ, o vala veũwetekana kana mũkomo ũũ nũtonya kũete ũkũno mũnene na mũno kavindanĩ kaa silikalĩ o nayo yĩendee kũkita tũlinyũ twa ũwau wa corona. Mercy Mwasya ena livoti ĩĩ kwa ũliku. Maovisaa aa ma ũiiti meteta kana mayĩthĩĩtwe mayĩĩvwa mĩsaala yoo, o vamwe na mavata moo ta kũnengwa ngũa sya kwĩsũvĩa kavindanĩ kala mekũiita awau ma corona kũthĩnĩkĩwa. We have a ministry that has received numerous contribution, donation, and even funding from the government. But nothing is reflecting on the ground. Mgomo utakuwa country mzima na utashika pia Kenyatta National Hospital, Moi Teaching and Referral Hospital, na pia Kenyatta University Teaching and Referral Hospital. Yu mũkomo ũũ wa maovisaa ma mũvea wa ũiiti kauntinĩ ya Ilovi wĩũka ĩtina wa ũneenanĩsya ũla ũnatwaĩiw'e mũthenyanĩ weyo katĩ wa ngwatanĩo ya maovisaa ma ũiiti ya KMPDU na mũvea wa ũthũkũmi wa mũsyĩ wa Ilovi, NMS, kũema kwĩtĩkĩlana. Concluded the meeting and there is no deal. Kaunti ila ingĩ maovisaa ma mũvea wa ũiiti maminĩte ũkoma nĩ vamwe na Homa Bay, Tana River, na Embu. Mũkomo ũũ wa matakĩtalĩ wĩũka o kavindanĩ kaa corona yĩendee kwongeleka na kwĩkinyĩa mũno, kĩndũ kĩla kĩetete wia wa kana ikw'ũ sya ũwau ma corona no syongeleke mũno nũndũ wa matakĩtalĩ aa kũkoma. Mũkomo ũũ wa maovisaa ma ũiiti wĩũka o kavindanĩ kaa corona yĩendee kwongeleka na kwĩkinyĩa mũno, kĩndũ kĩla kĩete wia wa kana ikw'ũ sya ũwau ma corona no syongeleke mũno nũndũ wa mũkomo wa maovisaa aa ma ũiiti. Ngilivoti ya Kamba TV, nĩtawa Mercy wa Mwasya. Tũisonga na mbee nĩ kana ngwatanĩo kĩvathũkany'o ila ikũtetheesya nthĩ ya Kenya kũkitana na tũlinyũ twa ũwau ũũ wa corona nĩsyatĩsya kũũngamya ũtethyo ũũ kumana na kĩla kĩũwetwa ta ũlũsani kana ũla ũlũsani wĩkũmĩlĩte mũvea wa ũiiti. Ũũ nĩ ĩtina wa kĩmanza kĩnene kya Ilovia kũweta ta kyaĩte kwĩsĩla mũvea wa kũnyaĩĩkya ndawa sya KEMSA. Veronica Nzue ena maũvoo aa kwa ũliku. Maũvoo asu nĩwĩthwa ũimakwata nthĩnĩ wa sũki ya maũvoo mwendonĩ wa saa 1. Tũisonga na mbee nĩ kana ngwatanĩo ya ũima wa mwĩĩ nthĩ yonthe, WHO, nĩyakũlya nthĩ sya Avilika ikatĩĩe kwĩkĩa mawalany'o ma kũvingwa kwa masukulu, iweta kana amanyĩw'a nĩmaendee kũnyamaa o mũno kumana na masukulu kwĩthĩwa me mavinge. Livoti ĩĩ ĩtumbanĩw'e nĩ mũandĩki witũ Irene Nyamai na ĩilyĩ ta ũũ. Nthĩ mbingĩ nthĩ yonthe nĩsyavingie masukulu kumana na kũendeea kũnyaĩĩka kwa ũwau wa corona, ũla nĩ mũisyo mũnene kwa amanyĩw'a na mũno ĩla me masukulunĩ, vala nginya oyu mbingĩ syasyo itaaĩsa kũvingũwa. Vaa Kenya, ĩtina wa kĩko kya mbee kya corona kũtangaswa kwĩ matukũ 13 ma mwei wa katatũ mwaka ũũ, kwĩ matukũ 15 ma mwei o ũsu wa katatũ mwakanĩ ũũ, nĩw'o masukulu mavingiwe. Vena wĩkwatyo wa kũvingũwa ĩtina wa ĩvinda ĩkuvĩ, ĩndĩ ũwau wa corona weekinyĩa, ũndũ ũla ũnathokwanisye kalenda ka masomo ka mwaka ũũ wa 2020, na sukulu syonthe syavanĩwa kũvingũwa mwaka twendete mwei wa mbee mwaka wa 2021. kumana na amanyĩw'a kwĩthĩa me mĩsyĩ, syĩko sya kũnyamaaw'a, kũvukw'a, kũawa, kũkua mavu katĩ wa ingĩ mbathe vaa Kenya ilivotĩtwe kwa wingĩ nĩsyĩkũmbĩlĩte amanyĩw'a aa, ũndũ ũla mũvĩa ũũ wa WHO ũkwasya kana umanĩte na nthĩ mbingĩ sya ĩlembeta ya Africa kũvinga masukulu. Ũyaasya masukulu nĩ vandũ amanyĩw'a methĩĩtwe maikwata ũsũvĩo, kũthanthaa kwa kĩlĩko, na kũmanyĩw'a mĩtuo myaĩlu. Ovisaa mũnene wa ngwatanĩo ya kũtetea haki sya syana, UNICEF, ĩlembetanĩ ya umĩlonĩ wa sua na ya ĩtheo ya Africa, Mohamed Malik, nĩwaweta kana kũsongw'a kwa matukũ ma kũvingũa sukulu kũendee kũlinda ndoto sya amanyĩw'a vamwe na kũmomĩsya mbeange, aikũlya o tondũ maviasala mavingũĩtwe, o nasyo sukulu ivingũwe. Minista mũvĩanĩ wa kĩsomo, Professor George Magoha, kwĩ kyumwanĩ kĩĩ nũwetie kana kũvingũwa kwa masukulu kwĩ mokonĩ ma President Uhuru Kenyatta, ĩtina wake kũthyũũka imanyĩsyonĩ kauta kũthoima ũndũ syĩyũmbanĩtye kũvingũa. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, tũisonga na mbee, nĩ kana ũwau wa corona no ũendee na kũete ũkũno mũnene vaa Kenya na kũtuma o na maũndũ ma maendeeo makũnĩka. Na yu ĩkundi yĩte ya silikalĩ, World Vision, na yĩla yĩthĩĩtwe yĩitwaĩĩsya maendeeo ma nĩma, kĩsomo na kĩw'ũ katĩ ya maũndũ maingĩ sub-kauntinĩ ya Kibwezi, na nĩ kaunti ya Makueni, nĩyeevetanga kĩsionĩ kĩĩ na kũnengeleelya mĩtalatala ĩĩ ya kĩmaendeeo kwa silikalĩ na ene nthĩ. Na yu ĩkundi yĩĩ ya World Vision yĩthĩĩtwe kĩsionĩ kĩĩ kwa ĩlungu ya myaka 15. Philip Ngumu nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Kyathĩ kĩĩ kĩla kyatwaiwa sukulunĩ wa maũndũ ma kĩũvundi wa Ngwata Kambo kĩetete vamwe ũũngamĩi wa mũvĩa ũũ wa World Vision, silikalĩ sya ngasi syonthe na ene nthĩ, vala mwolooto mũnene wĩ ũndũ wa kũendeesya miradi ĩĩ kũĩkĩĩthya nĩyatethya ene nthĩ. Tuko hapa tushukuru Mungu pamoja na tuseme kwaherini kama World Vision, lakini tunashukuru kwa yale ambayo tuliweza kufanya pamoja na nyinyi, maana ni mambo ambayo kwa kweli ni machache, lakini vile mlivyosema ni machache lakini makubwa. Na kutoka Chulu mpaka Athi, kila pahali ukitembea, at least utapata kwamba uwepo wetu uliweza kuonekana na tuweza kubadilisha hali ya maisha kwa njia moja au nyingine, si kwa watoto, si kwa wakulima, si kwa wazee, si kwa wamama, si kwa wachungaji, si kwa viongozi, administration. Yaani tulifanya kazi kama jamii ya Mtito Andei kwa pamoja. Minista mũvĩanĩ wa nĩma na indo kauntinĩ ya Makueni Bob Kisiula, ũla ĩvikĩte kyathĩnĩ kĩĩ, nĩwaweta me mũamba na silikalĩ nene nĩmekũĩkĩĩthya mĩradi ĩĩ ndĩnatambaĩka. Ayasya kumana na mĩradi na maũvundĩsyo ala ene nthĩ manakwataa kuma kwĩ mũvĩa ũũ, na ũũvĩndũa vanene mĩkalĩle yoo ya oyu na ĩvindanĩ yũkĩte. World Vision kwa hiyo miaka michache mmenguza maisha ya wananchi. Mungu awabariki. Just that little engagement and discussion at that point, it birthed a program which we are celebrating today. Kabla ya kuingia World Vision, nilikuwa hapa nikifanya kazi na Action Aid. Ndio tukaanza hii miradi mingi, Kambu Water Project, Kitengei Water Project na zingine. Na jambo ambalo nimelifunza, ambalo nataka kukamilisha ujumbe wa Bishop, ni kwamba kuwa mwaminifu katika mambo madogo, yale mengine achia Mungu. Nĩ wĩkwatyo wa kĩla ũmwe kana kũvungwa kwa mĩomo ya maũndũ ala mũvĩa ũũ ũnatwaĩĩsye kĩsionĩ kĩĩ kũyĩthwa mũthya wa wĩkwatyo wa ene nthĩ ũla manethwaa naw'o. Kuma Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, nĩtawa Philip Wangumo. Mũvea mũno mũandĩki witũ wa maũvoo Philip Wangumo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ũũ ũendee na kwĩloela nĩ soo wa maũvoo, vala ngũtavasya kana woni waku nĩ mũnenge ndaĩa vaa nyũmba nene, na no ũendee na ũneenya naitũ kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Facebook page yitũ yĩtawa Kamba TV, ala me mtandaonĩ wa Instagram nĩ Kamba TV, mtandaonĩ wa Twitter nĩ @_MwendeAngela kana @KambaTV. Neenya naitũ ũtũtavye ũndũ kana ĩũlũ wa maũvoo aa tũendee na ũkũnengeleanĩlya. Oyu mũsyaĩĩsya nũmbĩtĩkĩlya nĩkunde kaw'o vanini, ndisyokethya nĩngũkũetea maũvoo angĩ mbeange. Ndũkathi vaasa. Ukivuka mabonde na milima, ukipita mitaani na vijijini, hata vijijini, unga mmoja wasifika, utashiba, utaenjoy. Mlo wake ni sawa sababu ni top. Naitwa Top White. Top White. Iko top. Pika, twende, pika, pika, twende, pika, pika, twende, pika, pika, Top White. Kĩteke kĩseo nĩ kya kaamwe. Ngima yĩ mũyo nĩ Top White. Top White iko top. Nyũmba nzeo nĩ ĩvati, na kĩala kĩseo kĩkitawa na ĩvati yanake na ĩlũmu. Vaa Penta Mabati nĩtwĩyonaa na ũseũvya mũseo wa ĩvati ya kwendeesya kwĩanana na vata waku. Ataalamu maitũ nĩmaũtilĩlaa mavati kwĩanana na ũasa ũla ũkwenda. Wĩ na Penta Mabati, wĩ na ũsũngĩo mũseo wa kũkita nyũmba nini, myako mĩnene, o na estate. Tanĩa warrant witũ wa myaka 15 na ndĩvi sitũ sya 50% na balance ũyĩĩva twakũetea mavati maku. Nĩtũkũeteae mavati maku vate ndĩvi vala ũĩ. Nĩtũũkũteea mavati ma tiles mĩthemba yonthe na ofa ya silingi 650. Kwĩtya mavati, tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0702 883 399 kana 0700 883 399. Nyũmba nĩ ĩvati, na ĩvati nĩ Penta. Nĩnaũthokya ĩngĩ nĩendee na kũkwonoesya ũw'o wa w'o. Tũisonga na mbee nĩ kana James Mwangi kuma kĩsionĩ kya Gĩthũrai na ĩla yĩ kauntinĩ ya Kiambu, kwa ũla yĩ kauntinĩ ya Kiambu kwa yu nũkũeta syana syake ilĩ, kamwana na kelĩtu ka ũkũũ wa myaka 4 na myaka 9, ta inatiiwe nĩ thayũ kwa nzĩa ĩte kũeleeka kwĩ Wakatano mũvĩtu. Aineena ĩthe wa syana ii, James Mwangi, eweta syana syake ta syĩthĩĩtwe iyĩkala na nyinya kuma mataanĩsya, vala nĩ kumana na mathĩna ma kĩ-mũsyĩ mwaka wa 2018. Mwangi, na ũla ũkũelesya ta ũnakũnĩie nyinya wa syana syake simũ ayenda kwona syana, eweta ta weeiwe syana syake syaĩ inathi kwa anti wasyo mũsyĩnĩ wa Emali, kaunti ya Makueni, na vala weeiwe eteele isyoke. Ĩndĩ kwĩ Wakatano nĩw'o mũka wamũkũnĩie simũ amũelesya kana nĩweethĩa syana syoo ikomete na itekwĩyĩw'a nyũmba kwake Gĩthũrai. Niliweza kupigiwa na mama watoto simu saa 2 ya usiku na dakika 37 kunijulisha ya kwamba amefika nyumbani na kupata watoto wako unconscious. Tuliweza kuelekea Penda Hospital, na hapo ndipo tuliweza kupata watoto. Mtoto wa kwanza ambaye ni wa kiume amepokelewa katika hii hospitali, na nilipojaribu kuwasiliana na mama yake hakutaka kuwasiliana na mimi. Daktari aliniita na rafiki yake, daktari mwenzake, nami nikaenda na rafiki yangu. Walipokuwa wanatuelezea kilichotokea katika watoto wale, alituambia kwamba watoto walifika mahali pale kama wamefariki. Mwangi aineena na kĩsese kĩĩ nĩwatũelesya ĩtina wa mĩĩ ya syana syake kwĩkwa ũkunĩkĩli kana postmortem. Ũkunĩkĩli wĩonany'a kana syana syake nĩkwĩthĩwa syoowaiwe kwa kwĩkĩĩwa sumu, ĩndĩ ti kwa kũkũnwa kana kwitwa. Tuliweza kufanya postmortem na result wakati ilitoka iliashiria ya kwamba watoto hawakuuawa kwa kunyongwa, watoto hawakuuawa kwa kupigwa, lakini inaashiria kwamba kuna kitu kibaya walitumia katika vyakula ambacho hakiwezi weza kujulikana kabla result hazijatoka kwa government chemistry. Yu ĩthe wa syana ii na ũla ũkwenda aki ĩvikĩĩe na kwĩkĩka kwa mĩtũkĩ, eweta kana asikalĩ ma kĩsese kya Ruiru nĩmethĩĩtwe mateũmũkwata kw'oko ũndũ vaĩlĩte. Katika idara zote za uchunguzi za nchi hii ya Kenya ziweze kuingilia kati ili ukweli na uhakika na haki ya watoto iweze kupatikana ili roho yangu ipate kuridhika. Nake komanda wa kĩsese kya volisi kya Ruiru nĩwaweta kana nũkũĩkĩĩthya ũkunĩkĩli nĩwatwaĩĩw'a ũndũ vaĩlĩte. We are just telling the family to be calm as we wait for the results which will come out soon. So far, nobody has been arrested, and the investigations are going on well. Other several exhibits have been forwarded to the relevant authority to confirm what actually happened. Ndilivoti ya Kamba TV, nĩtawa Mwende Angela. Na ĩndĩ nĩ wĩkwatyo witũ ithyĩ ma Kamba TV kana aki nĩkũthi kũvikĩĩa na kwĩanĩĩa. Tũisonga na mbee nĩ kana amwe ma ene nthĩ kuma kauntinĩ ya Makueni na ala methĩawa na ũwau wa kanza nĩmakwata ũtethyo wa syĩndũ sya kwĩtetheesya o vamwe na lĩu kuma kwĩ ikundi ya Roshe yĩ mwamba na mũka wa gavana wa kaunti ya Makueni, Mwandu Rose, kana Mwandu Nancy Kibwana. Veronica Mutindi nũtambũkie Makueni na atũmbanĩsya livoti ĩĩ. Mũvea wa kũthĩnĩkĩa ũwau wa kansa, International Cancer Institute, ICI, nĩwathana kana nũkwĩthĩwa ũiseũvya ikundi sya ene nthĩ ala maminĩte kũiitwa ũwau wa kansa na makavoa, o vamwe na ala maendee kũkwata ũiiti wa ũwau ũũ, sya kũtwaĩĩsya isomo kwĩ ene nthĩ kũkonĩa ũwau ũũ nthĩnĩ wa kaũndi ya Makueni. Ndeto ithi syaumbũlwa nĩ ovisaa mũnene wa mũvea ũũ, Doctor Pamela Were, kavindanĩ kala meĩtwaĩĩsye kĩliniki kya kĩla mwai sivitalĩnĩ wa Makueni Level 4, kũthima na kumya ũiiti kwa ala wau kaũndĩnĩ ya Makueni na isio ingĩ. Yani kliniki yetu ya next month, tungependa tukuje tuanzishe kitu inaitwa support group. Manake wale wenye wamepona wakuje pamoja, waungane ili tuweze kuwatumia, tuende kwa community kuwaambia hii ugonjwa ikipatikana, usiangalie tu mitishamba, unaweza kuja hata hospitali ili tukuwe na tofauti. Na hawa pia wakiungana pamoja, tunaona penye wako na kasoro. Pengine mtu alikuwa na kazi, amewacha kazi sababu ya kansa. Ni nini tunaweza kufanya ili huyu mtu aweze kuishi? Nake Mwandu Nancy Kibwana aineena nĩwakũlya ene nthĩ ala makwatĩkana na ũwau ũũ wa kansa kwĩyĩtĩkĩla na kũlika ikundinĩ ila iseũvĩtw'e ndũanĩ kwambĩĩa kwĩyĩete ũkwati o maendee kũneenanĩsya maũndũ makonetye ũwau ũũ. Kule nilikopitia kama Nakuru, kulikuwa na group therapy ambayo hata wameanzisha miradi, wanatengeneza vitu vyao, wanauza, kwa sababu wengine wanahitaji vitu vya, wanahitaji mahitaji fulani, wako na mahitaji fulani fulani na wanahitaji usaidizi, na serikali haiwezi kusaidia kwa kila kitu. Kwa hivyo that group therapy, that group formation, the psychosocial support, part of it, we should be income generating. Kavindanĩ o kau, nake mũnini wa gavana kaũndĩnĩ ĩĩ ya Makueni, Adelina Mwau, nĩwaweta kana silikalĩ ya Makueni nĩkũkwata mbau mũvango ũũ wa kũseũvya ikundi, o vamwe na mũvango wa kwakwa kwa ũkavaa wĩ mwanya wa kũiitĩa ũwau wa kansa kaũndĩnĩ ya Makueni. I think it is important for us to have a cancer center. A cancer center. And we can do that. We can actually be able to leave that legacy as a government so that whoever comes in will continue touching people's lives. Because if that happens, akikuta cancer center, the next government finds a cancer center, definitely they'll continue working on that. Kwa hivyo, kile ambacho tunaweza kufanya kama serikali tutafanya. Mwandu Adelina Mwau eneenaa kavindanĩ kala eendee kũnengane ũtethyo wa lĩu na mask kuma kwĩ silikalĩ ya kaũndi ĩĩ kwa ikundi ila syĩũmbanĩte. Ndilivoti ya Kamba TV, nĩtawa Veronica Mutindi. Tũithaka nginya nthĩ sya nza nĩ kana atongoi kĩvathũkany'o ma ĩlembeta ya Avilika yu nĩmaendeeye na kũtũla mũtĩ ĩtambya ya ita sya nthĩ ya Mali ya kwĩkĩa mbĩnĩ President wa nthĩ ĩsu Ibrahim Keita na kũtuma atia wĩa wake wa kelĩ mũvĩtu. Atongoi aa matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa Cyril Ramaphosa nĩmenda President ũũ vamwe na minista mũnene Boubou Cisse na maovisa angĩ ala nĩ ma silikalĩ malekywe. Onesmus Mutiso ena livoti ĩĩ. Nthĩnĩ wa ũmbano ũla watwaĩĩw'a kwa nzĩa ya mũtandao na ũla kĩeleelo kyaw'o kĩ kũneenanĩsya ũndũ nthĩ sya ngwatanĩo ĩĩ syĩyũmbanĩtye kũkitana na ũwau wa corona, mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ, President wa South Africa, Cyril Ramaphosa, nĩwenda nthĩ ya Mali ĩtwaĩĩsye ũneenany'a kũtũngĩa mũuo nthĩ ĩĩ. Nake President wa Kenya, Uhuru Kenyatta, nĩwenda Keita alekw'e kwa mĩtũkĩ na kwa nzĩa ya mũuo. Angĩ manakwatiwe nthĩnĩ wa kĩlĩngĩsĩ kĩĩ nĩ Prime Minister wa nthĩ ĩĩ, Boubou Cissé, vala ene nthĩ manatetaa kana ũtongoi wa Keita wĩthĩĩtwe ũteĩthukĩĩsya mathĩna ma mwene nthĩ na kusũwa nĩ ũlũsani mwingĩ. Mũnene wa ita wa nthĩ ĩĩ ya Mali nũtangasie kwĩoo kana nĩmethĩwa metwaĩĩsya ũnyuvani mbee wa mwaka ũũ kũthela nĩ kana manengane silikalĩ kwa mũndũ ũla waĩle. Nĩ lipoti ya Kamba TV, ninyie Onesmus Mutiso. Na ĩndĩ tũisonga na mbee nginya mathaũnĩ maitũ, nĩ kana mathaũ ma kũsemba ma Tokyo Olympics meĩkwatĩwa kũtwaĩwa mwaka twendete mweinĩ wa katatũ mũsyĩnĩ wa Fukushima nthĩ ya Japan, ĩtina wa kwĩthĩwa kuma mweinĩ wa katatũ mwakanĩ ũũ kumana na ũwau wa corona. Na yu nzama ya kũvangĩthya mathaũ aa ma Olympics o yĩ mwamba na silikalĩ ya nthĩ ya Japan yĩiweta kana ta meũtata ũndũ vatonyeka maatĩĩe kalenda kaa keũ na kala keambĩĩa matukũ 25 ma mwei ũsu wa katano. Ateo kethĩwa nĩ vakuvĩ, ateo kethĩwa nĩ veĩthĩwa na mũisyo wa ũwau wa corona, nĩmeũlasimĩka kwĩkĩa maũalyũku. Ũwau ũũ nũtumĩte mathaũ kauta na ala nĩ ma kũsemba makũnĩka, vala athaũki amwe mekũmbĩlĩtwe nĩ ũnyivu wa ilovia, o ũla nĩ kumana na kwĩtha mateũthaũka. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vaa nĩvo natinĩa nzũma nthĩ so wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Nthĩnĩ wa syũki ya maũvoo ya wĩoo, nĩwĩthwa ũikomana nake Veronica Nzue wa Mũtũa akwete maũvoo aa na angĩ mbeange. Nĩtawa Mwende Angela, nĩkwendea lunch ya kwaĩla. Tiwa nesa.